Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV na ngagikunyita ugeni o ringi atugikoro tukirora muthenya wa umuthiri maundu baikarite na mnagani nareke ngwire kunyitanite muno gukira mbere riu gugu ni undu wake ni ukuririkana mundu ugwitwo Ghts mwenyewe ni agikorirwo akiruta mukana kuri mundu uikeneta Samidoh ati no nginya agikoro agicokaniriria nyumba yake aria ni atumia ake riu thutha wa mukana wa mundu ugwitwo deputy president kuri Samidoh ri shabiki umwe wa mundu ugwitwo Samidoh ni akiyumiritie na agakihana tarage finga miario ya mundu uikeneta deputy president. Shabiki uikeneta Joyce Wairimu Mbuthi agerite Samidoh atiri Samidoh ndugetikire gutura wi ngombo ya past. Make peace and move on. Don't have to marry a second wife by force. Juu amezaa kwa kutaka ama kukutega. And she is not giving you peace either. You have a very mature wife and peaceful. Horera mwake mucie na ngoro eiganire. Ucio ni mundu uikaineta Joyce Wairimu Mbuthi akiruta kindu gitagwo advice kuri mundu uikaneta Samidoh. Nake Samidoh thutha wa kuheo advice ri nake no akiingira na agikiuga atiriri akianjia na gutheka na auga atiriri ndigitikira kuinukiria maitu kiura kia ngamba ngenie muingi edi riu agagikiuga atiriri ati ndangitikira kuinukiria mamu wa mundu uikaneta Karen Nyamu niguo agikoro agikenia muingi nake mundu uikaneta Karen Nyamu ri nake ndanagikira agiuka nake agicokeria mundu uikaneta Samidoh agikiuga atiriri nake agikianjia na gutheka agikiuga aui ata yeye ajue kusoma the signs of the times. Gone are the days when it mattered what he says. The uhe I so cannot be unseen. Jesu muthaka mutiukena tina guku riu uyu ni mundu ugwitwo Karen Nyamu augite atiri aona Samidoh no nginya amenye guthoma mahinda ati riu mahinda maria miario ya Samidoh yagikoragwo ina uge munene ni makihetukire na agagikiuga atiriri ati kiria angikiuga tha ici ri itingikorwo gikimuinainia kana gukorwo gikimumakia na akiuga atiriri miario mibuthu take ati the guku ni gwakanire ati the I saw in him cannot be unseen. Oje ni mundu uikaneta Karen Nyamu akimucokeria mundu uikaneta Samidoh. Mundu ugwitwo Ghts aragikoretwo akirutite kindu gitagwo mukana kuri Samidoh ati maga gutiga mbitika ici ni magutacukerio makinya makiwatho ndiwe guguthie na munagani reke tugikorwo tugieterera no nie ndakwamira hau ha the kina kahinda kangiri reke tuonane.